Morgan ysgwrs nath gyfieithu'r Beibl cyflawn i'r Gymraeg yn 1588. I gartre greiddiol oedd yn tîm awr Wybynant yn Plwyf Pemachno yng Ngogledd Cymru. Felly oedd e'n dod o gefndir eitha cysurus, oedd tîm awr yn fferm digon llwyddiannus. Ond oedd nhw ddim yn deulu cyfoethog chwaith, oedd nhw'n berchen y ffarm. Oedd y ffarm yn rhan o stad Gwydyr. A Gwydyr wrth gwrs yn eiddo i deulu mawr pwerus, teulu'r Wyn, un o deuluoedd mwyaf Cymru ar y pryd. Ac oedd y cysylltiad na teulu Wyn yn bwysig tu hwnt, achos fe gafodd William Morgan yn fachgen ifanc talentog, mae'n debyg, wedyn i addysg gyda Meibion y Plas, gyda'r tiwtor oedd gyda nhw. A mae'n debyg mae cysylltiad teulu'r Wyn gyda Coleg Sant Ioan yn Cygrawnt, a sicrhau mae fyny ath ei astudio. A fel lot o fyfyrwyr heddi, oedd e'n goffo gweithio mwyn ariannu i gyfnod yn y coleg. Gafodd e rai swyddi yn yr eglwys oedd e'n gallu cynnal e. Ond fe fuodd yn astudio am dros 10 mlynedd yng Nghaergrawnt yn rhyw ffordd gan gynnwys cael gradd doethur. A hwnna wrth gwrs wedyn yn sylfaen iddo fe i gallu mynd ymlaen i wneud y gwaith cyfieithu.